hérna höfum við sem sagt mælingu sem að hefur verið gerð á þessum sama búnaði, á þessu spólu sem að er tekin til mælinga og raunviðnámið virðist mælast mjög svipað yfirleitt nema þegar er sko leiðslurnar eru kannski ekki nógu góðar í sumum tilfellum en við fáum hérna ákveðin straum og spennu við jafnstraum að stilltu straumurinn á 0,5 amper og hér setjum við sem sagt fyrst straum á án þess að vera með járnkjarna og síðan járnkjarni settur á við jafnstraum og þá náttúrulega breytist ekkert straumurinn í spólunni vegna þess að járnkjarnin hann hefur ekkert áhrif á viðnám spólunar. Það er raunni bara raunviðnám vírsins sem að takmarkar strauminn. Þannig að seta öll sko í raunni ætti ekki að tala um setu þegar við erum með jafnstraum því að það er raunni bara R, það er bara raunviðnám sem að er þar á ferðinni og við verðum ekki varir við spanísk bólu nema við tengingu og rof þá reynir hún að hindra strauminn fyrst og síðan reynir hún að viðhalda straumnum eða við rjúum en síðan þegar við bætum við sem sagt kjarnanum þegar við komum með riðströum þá aftur annað upp á teiningum og hérna sjáum við það engin munur á mælda raunviðnáminu og því sem við reiknum út frá spennu og straum vegna þess að það er ekkert raunviðnám til staðar í spólunni við jafnstraum og það er heldur ekkert fasvik í spólunni vegna þess að við erum ekki með neitt raunviðnám og straumur og spenna er bara fylgjast að og er bara jöfn straumur á ferðinni síðan setjum við spólu sem sagt riðströmm á spóluna og í fyrstu þá höfum við loft kjarna tökum spóluna úr járnkjarnanum þannig að það er bara loft í kjarnanum og það verður bara örlítil breyting á straumnum, hann lækkar eitthvað pínlítið úr svona 0,5 amperum niður í 0,44 í þessu tilfelli hér og tökum dæmi eitthvað eitthvað frá ykkur, þá mælist þetta úr 0,5 amperum niður í svona hvað já, 0,46, þetta er mjög svipað og þetta er allt eðlilegt og það þýðir að það er örlítill sem sagt það er smá segulegðinni í loftinu þó að það sé lítil og þarna verðum við örlítið varir við það þetta launviðnám í spólinni út frá loftkjarnanum hann er komin riðspenna og það er svona lækkar straumurinn en þetta launviðnám það er ekki mikið það sem að spanstöðutaspólunar er lítill sem er svona loftkjarna síðan lokum við setjum spóluna í járnkjarnan og lokum kjarnanum og þá hrapar straumurinn niður höfum sömu spennu og nú er sem sagt segulleiðni kjarnans orðin margföld vegna þess að við erum járnið leiðir segulkraftinur mörgum sinnum meira heldur en loft og sem sagt þannig að mý stærðin sem sagt segulleiðnin hún er orðin miklu stærri og þar af leiðandi er sjálfspannstöðlun ellið orðið mun stærra og
í formúlinni sem sagt hérna fyrir XL þá hefur L-ið mikil áhrif þá það með 2 sinnum pi sinnum f sinnum L þegar L-ið stækkar þá stækkar líka launviðnám spólunar greiðarlega og þarlegandi sýndarviðnámi líka þess vegna stækkar náttúrulega setan líka og þarlegandi hrapar straumurinn hérna niður í 0,017 ampir eða 17 milliampir þetta og mikið viðnám veldur litlum straumi og þetta sem sagt, það mikill munur á mjú 0 sem að fyrir loft sem segulleiðni lofts og mjög járn sem þá segulleiðni járnkjarnas og þetta það sem að hefur áhrif á strauminn alveg rosalega mikið það segulleiðnin í kjarnan skiptir öllu máli og þarlendi stækkar sem sagt L-ið og svo XL-ið og setan stækkar líka og straumur minkar nú þetta var þessa breytingu að setja reiðspennu á spóluna og hafa annars vegar loftkjarna og hins vegar járnkjarna í henni og þarna reiknum við síðan út sem sagt, setuna, sýndarviðnámið út frá spennu og straumi og þá sýndarviðnámið orðið 829 ohm hérna sem við fengum þetta miklu stærra þegar straumurinn mældist ennþá minni ég veit ekki hvernig þetta hefur verið almennt hjá ykkur en sem við kíkt aðeins á það hvað þetta hefur orðið eftir að við settum já, þetta nú mjög svipartur 0,019 með þessi öllítið með straumur þannig þetta bara ósköp eðlilegt og ellið eða þið með 87 gráður hérna og ellið þar að leiðandi 2,3 já, þetta mjög eðlilega stærð og þannig að hér erum við með það bil 88 gráður fasvíkshotn á spólunni sem við finnum út frá já, býttu nú við hér erum við kannski hérna setan út frá spennu og straumi en reyndar ef við tökum bara vírviðnám hérna þá erum við líklega með stærra hotn hérna heldur en í raunin ætti að vera ef við erum bara með mælda raunviðnámið því að það eitthvað einhver hluti að þessu sko járnviðnám því sleppt hérna í þessu hérna og síðan spannviðnámið reiknað út frá þessu hotni en við sjáum það betur og eftir þetta var það síðasta sem að þið reiknuðu líklega út þegar þið tekið kannski þessa mælingu síðasta var það ekki í þessu verkefni hugsa það og sjá hvar hún endar það var viðnámið að tekið og þar með já, þar með var það búið þannig að setan var reiknuð út frá RL-vír mældu og launviðnáminu þannig að við fórum ekkert lengra með það já, setna í hérna í hinum verkefnunum þar tökum við aftur meira tillit til járntapana í spólunni í B æfingunni þar vorum við að byrja því að mæla fasvikið í rásinni með sveiflusjá
Og þá tókum við spennufallið yfir öryggi og tókum þannig inn myndin af straumnum inn á annan aðra rásina og hins vegar spennuna yfir á hinn spennubólin á spennugjáfanum. Þannig að við sjáum spennuna í rásinni og hvernig að spólan senkar straumnum næstum því 5 millisekundur. Hérna vantar milli hérna inn í rásina, hérna inn í svarið segir 4,61 millisekunda og þannig að hér fáum við út úr þessu, þetta eru þá 83 gráður sem við fáum hérna að straumurinn kemur setna í gegn núlpunkturinn heldur en spennan. Þannig að fasveikið er 83 gráður og síðan getum við fundið fasveikið út frá aflmælingu og sýndaraflinu, það er straummælingin sinnum spennan, það er S-ið, getum reiknað það út og við mælum 6 vött á spólunni og hún hérna mælist þá hér 6 móti 57,2 voltamperum, þá fáum við hérna 84 gráður. Þetta er mjög svipað eins og við mælum með sveiflusjóni, þar eru við með 83 gráður, þetta muna bara 1 gráðu og vegna þess að þarna eru við í rauninni með allt inni, járntöpin líka eru þarna inni í þessum útreikningum. Við tökum aflmælingu og síðan margfeldi spennu og straums, þá fáum við allt fasveikið inn í þetta. Þetta er mjög svipað fasveik og það er vegna þess að við tökum við reiknum sem sagt raunaflstuðulinn út frá POS og þarna er bara skekkja í mælingu sem veldur þessari einna gráðu mismun. Nú erum við að prófa í næsta lið hérna 1-3 að nota eingöngu vír viðnámi í spólunni til þess að reikna út fasveikið og á móti sýndarviðnáminu að er spenna deilt með straum, seta allir þarna 952 með eitthvað og taka kannski sem einhverja viðmiðun. Það er hérna, sjá, getum við farið tilbaka hér, nei, það var allt inn í þessu hérna. Þetta var eitt bíð hérna, já. Og prófum aðeins. Já, þetta er mjög svipað fasveik sem við fáum hérna og hérna erum við með sem sagt já, hér hefur eitthvað farið úrskeiðis varðandi útreikningin á fasveikinu sannlega. Nei, þetta er 82,8 gráður, já, ok, já, síðan hafði verið að draga hérna frá, ok, þannig að hérna svarið hefði átt að vera hérna sko, fí l hefði átt að vera 82,8 gráður, ok. En hérna þið fáið 6 vött, já, og já, 84 gráður, þetta er alveg sama og er hérna.
við erum að fá hérna 84 gráður, það passar alveg. Síðan ef við tökum út frá viðnáminu, þá erum við að sleppa járntöpunum og það þýðir ef við minkum raunhlutann, þá fáum við stærra hot, þá erum við 88 gráður hér og væntanlega hafið þið fengið mjög svipað hérna. Já, hérna er 36 ohm mæld, ok. Og já, 87,7, já, það passar. Hérna fáum við miklu stærra hot vegna þess að við sleppum þarna járntöpunum. Það passar. Og þetta er líka merkt sem röng aðferð, sko. Sko, fasvikið er reiknað út frá vírviðnáminu í spólunni, en raunviðnámið hennar kemur líka fram í járninu, sérst í járntöpunum, þar er líka raunviðnám. Þannig að heildar raunviðnámið er hærra heldur en vírviðnámið og þess vegna er fasvikið minna heldur en reiknaðir í þessum lið, raunverulega í spólunni. Og þess vegna reiknum við hérna mun stærra hot vegna þess að við sleppum járntöpunum. Sleppum alveg járninu í þessum útreikningum. Ok, en síðan höldum við áfram með það að nota aflið og finna það út raunviðnámið út frá aflmælingunni og það er reiknað hérna 100 ohm því að við erum með 6 vött í spólunni og tökum strauminn í þetta hérna og væntanlega hafið þið fengið mjög svipaða niðurstöðu hérna. Já, það er nánast að sama. Hérna erum við með hérna 84 gráður, já, þetta passar nokkuð saman. Og það er sama niðurstöðu og hann hefur fengið hérna. Þannig að þetta passa mjög vel. Þannig að núna erum við að reikna með heildar raunviðnáminu. Þá fáum við líka hotnið aðeins minna því að þá er raunhlutin meiri og fasvikið er aðeins minna heldur en áðan sem var 88 gráður en núna er komin aftur niður í 84 gráður. Þá tökum við allt raunviðnám með í reikningin. En í lið 1-3 þá vorum við bara að reikna með vírviðnáminu og þess vegna fengum við stærra hot í spóluna. Þá erum við eiginlega nánast búin með þetta en það var einhver einn liður hérna að reikna aflið bara út frá sýndarlegu og fasviki úr lið 1-4 bara til að bera þetta saman og þá er sýndaraflið og kósínusinn af hotninu sem við fengum í lið 1-4 og þá fengum við það alveg rétt, 6 vött og sjá hvort að þið hafi ekki fengið alveg eins. Já, það passar alveg og það hefði fengið 6 vött út úr þessu og þið reiknið þetta út frá þessu og straumnum í örveldi sinnum viðnámið svo og þá fáið líka 6 vött eins og hann fekk hérna og þá er sá þessi skýrsla komin hjá okkur. Þannig að þið sjáuð hvað hérna skipti máli að fá rétta niðurstöður með því að nota líka raunviðnámi sem að tilheyrir járntöpunum. Það skiptir mjög miklu máli. Þá fáum við allan raunhlutan. En hérna í raðtengingunni í verkefni 1C
þar vorum við að búa til spennuvektormynd og reikna og við höfum verið að skoða Pýþagorsa samlægningu á til dæmis með viðnámsvektor og samlægningu með Pýþagoras og líka með spennuvektorum. Þá leggjum við saman raunhlutan beint fyrst, setjum það í annað veldi og svo launhlutaspennunar. En hérna er raðtengingin á perunni og spólunni. Við fáum hérna ákveðin spennuföll og afl á peru og afl á spólu. Og til þess að finna út fasvikið í spólunni þá getum við fengið þá að reikna út fyrst sýndaraflið í spólunni og raunafstuðulinn og síðan fasvik spólunar sem er þá 82 gráður. Það er væntanlega mjög svipað eins og þið hafið verið með. Það hérna. Aðeins ég á það. Mjög svipað er stöður. Við verum með sömu græðnar. Mælarnir geta verið aðeins mismunandi. Þannig að við erum með, já, 82, tæpi 83 gráður hérna. Á móti, já, 82,3. Þetta er mjög svipað. Og þetta passar alveg. Og við finnum út þá setuna og reiknum sýndarviðnámið út frá spennu og straum. Og þá getum við líka fundið raunviðnámið í heild fyrir spóluna út frá aflinu og straumnum. Því að hérna þá erum við með aflmælingu og straummælingu og nota þessa formúlu, það straumurinn hérna er tekinn, hann er í annað veldi hér, deildur upp í 7 vöttin sem var mæld, spólan var mæld og við fáum hérna 59,2 ohm. Það sé ekki mjög svipað eins og þið hafið fengið. Jú, það vantar þann lið inn í því hefur verið sleppt í fyrstu útgáfinni. Já, þetta er mjög svipað. Þetta er bara straumurinn hefur verið aðeins að annar sko. Fáum við 56 ohm hérna í heildar raunviðnáminu. Þetta er ágætt. Og síðan var raunviðnám perunar, þá það er verið að undirbúa hérna viðnámsvektoramyndina. Og þannig að setinni var sleppt í þessu lit hérna, þessari útgáfu af hérna þessari skýrslu. Þetta er nú mjög svipað, þetta er 59 og 453. Þetta er 56 og 473, þetta er mjög svipað svona. Mér er ekki svo rosalega miklu. Og þá erum við með talsvert af upplýsingum til þess að setja upp viðnámsvektormynd hérna. Og við erum með fasvikið í spólunni, við erum með setu og þá er þetta reikna að líta út sko XL launviðnámið. Það er örlítið minna heldur en ZL og RL-ið leggst síðan við viðnámið í perunni. Það leggst beint saman. Og þá tekin hjálpalína og hjálpalína hérna út og þannig að heildar viðnámið seta heildar kemur þá hérna. Og ég sjá ætla hafi verið komið eitthvað viðnámsvektormynd hérna. Það er ekki víst. En
Síðan var spennverðin og hún lítur eiginlega mjög svipað út. Það er hérna heildarfasvíkshotnið 40 og síðan er þess að reikna það út, það er það lagt saman raunhlutin, sem sagt raunviðnámið í spólunni plus raunviðnám perunar. Þessi öll þessi lengd hérna og deilt með seta h. Deilt með seta h heild hérna og þá fáum við raunafstöðulinn í heild og síðan fasvikið sem er 41 gráða útreiknuð þá. Og 41 gráða, já, það hefði ekki verið komið hérna. Já, já, þetta er rétt tæp 41 gráða, passar. Flott. Og síðan var bara síðast að setja upp spennuvektoramyndina. Og þá er bara að nota upplýsingarnar fasvikið úr viðnámsvektoramyndinni til þess að setja sama fasvikið á spennuvektoramyndina. Og hérna er spennan yfir spóluna UL og þá getum við tekið sínusunahorninu sinnum UL og þá fáum við út UL laun eða UXL og til þess að finnum við út raunhluta spennunar þá náttúrulega tökum við kósínus af horninu og margföldum sinnum UL fáum raunhluta spennunar og leggjum það svo beint við spennuna yfir peruna og þá fáum við heildar raunhlutan á spennunni og til þess að finna fasvikið og hvort það passar ekki örugglega við hitt þá gætum við deilt upp í heildar raun spennuna með heildarspennunni U sem er hérna 272 volt. Þannig að hér vantar smávegis inn á þessa mynd. Hvað er það? Sjáum við það? Alveg hendi ykkar. Það vantar að sýna hérna eitt smá þátt. Það vantar bara að sýna hérna aðeins lengri línu hérna að segja að viðmiðunin hérna í þessari spennuvektormynd er straumurinn í ekki í straumvektormynd nei sko það er ekki sett í viðnámsvektormynd nei af því að þá erum við ekki að hugsa okkur að við séum með straum í rásinn bara viðnám en á spennuvektormynd þá setjum við alltaf þessa viðmiðun þá getum við að finna spennun út frá straumvektormynd. Nei, vegna þess að þá erum við að segja, það er ekkit fasvik milli upp spennu hérna perunar. Þess að það er ekkit fasvik á spennu perunar og straunum. Og ekki heldur náttúrulega raunhluta spennunar í spólunum. Þetta fylgir straunum. Hins vegar er fasvik, sem sagt, það er tekið hérna frá straunum. Raun spennunni og yfir í þá spóluna eða heild. Hvað er fasvik? Já, það er engin viðmiðun sýnd í viðnámsvektormyndinni. Því að þá erum við ekki að hugsa að það sé einhver straumur á ferðinni. Heldur bara viðnám. Það er svo skýring sem að ég finnst svona nærtækast. Ok. En hins vegar, ef við eftir að fara í gegnum hliðtenginguna og í henni, þá höfum við aðra viðmiðun. Því að þar höfum við hins vegar spennuna. Ef við bara rétt skellum henni upp, við eigum eftir að fara betur í þetta samt. En þá myndum við segja hérna, hafa lengri línu hérna, bara eitthvað út í loftið til hliðar. Og hérna er spennan sem viðmiðun. Þá segjum við hérna U. En straumurinn er hérna í spólunni annars vegar og svo er raunstraumur sem er leggst við
og þá er heildarstraumurinn summan af því allir saman. En að gott og vel, skoðum það aðeins hérna byrjunina á því. Þá erum við með spólu, þar sem að mældi er 5, eitthvað viðnámið í þessu, er bara 5 ohm væntanlega. Aðeins að taka D hérna inn. Þannig, sjá hvernig það hefur gengið hjá okkur. Og við bara aðeins að renna yfir þessa útreikninga og þá er við klárir slæðin. Við förum ekki náttúrulega í annað efni heldur en að kemur fram í þessum skýrslum, þannig að það ætti að vera hérna. Og við erum með 1 amper, já, það passar. Og þetta er 143 voltrú. Afleið í spólinni er 10 vött og, já, þetta er þið, hérna. Já, já, 11 vött hérna, er örlítill munur þarna á. Það er bara verið einhver smá mæla munur. Og svo er fasvikið reiknað út frá raunaflsmælingunni og sýndaraflinu. Fjedelt með S og þá fáum við hérna 85,5 sem að er hjá ykkur. Ok, 87,2, já, aðeins stærra hotn hjá ykkur í þessu. Þetta er allt í góðu lagi. Svo er sýndaviðnámið reiknað út og út frá strömmnum er og aflinu er heildar raunviðnámið fundið og sjá hvort að það er ekki alveg eins hérna. Já, já, það er bara 11, það er til fengur 10, en hér bara 11. Og það muna voða litlu. Síðan var straumurinn, þessi hreini raunstraumur sem að fylgir spennunni alveg, er í perunni, 0,33 amper. Og þegar að peran var sett í rásina með, þá jókst heildarstraumurinn aðeins eitthvað 0,07 amper mælt. Þannig að viðnámið er þá reiknað hérna. Þetta verið sannlega eitthvað svipa hjá ykkur. Þetta fæ ég 427 eða 427 í perunni, 425, þetta er mjög svipað hjá ykkur. Og þá er þetta að tekna straumvektor á myndina. Hérna. Þá er, myndi hann líta út svona, getur kannski stækka þetta aðeins. Og já. Þetta komast inn á myndina. Jó, sjá þetta betra aðeins svona. Og þá er sem sagt spennan, það sem við meðum. Þetta er bara svo að það er ekki ofan í þessa merkingu hérna. Þá er þetta U, bara aðeins lengri lína hérna, píla og U. Og í peruströmmurinn, hann var þarna 0,33, hann leggst við raunströmmin sem er hérna 0,08, sem hækka eitthvað aðeins upp. Og til þess að finna út sem sagt heildar raunaflsstuðulinn í þessu, þá getum við sagt hérna cos phi heild er þá þurfum við að muna eftir því að leggja saman í l raun og í p í peru.
og svo deilum við náttúrulega með hérna í heildar. Og ef við setjum inn í þetta þá erum við þarna með 0,08 plus beint saman 0,33 vegna sem þetta eru hefur sama sömu stefnu. Og deilum síðan með hvað að hafa 1,07 eins og það var mælt og þá fáum við raunafstöðulinn og síðan hornið cos phi heilt og síðan hornið phi heilt er þá sama sem, hvað fáum við þetta að segja? Er þetta ekki eitthvað 67 koma eitthvað? Já, hvar var raunafstöðlinn? Já, raunafstöðlinn var þá 0, ítið á kós aftur á svarinu 0,38 Já, ok Já, já Þannig fáum við heildina en ef við erum bara með spóluna þá það náttúrulega raun deilt með IF inn einu appurinu Já, og það þá sýnt líka hérna væntanlega fyrir neðan þá þá það reiknað hérna út og þetta kemur þá væntanlega fram hérna líka því heild, sko sjá í heild 18 og við fáum að þetta alltaf lítið hot hérna Já, að taka viðnám Já Það passar ekki alveg. Athugið það að hérna þurfti maður að bíddu nú við. Reiknað hérna fasvík rásarnar. Það þarf að taka þessa mæling, já, þessa útreikninga út frá þessu sem ég sýndi ykkur áðan út frá straumunum sko út af þessum straumum leggja raunhluta straumsins í spólunni við peristrauminn sem er kallað hérna IR það var hérna 0,078 eða 0,08 eins og ég gerði hérna plus 0,33 og deilt með 1,07 hérna Já, þá það plús, það plús hérna Það óvart lenda vitleysum Já, það plús Já, takk fyrir það Þá getum vistað það Og þá erum við hérna Það bara vistað þetta vettir Og þá kemur þetta alveg rétt út. Við erum með það bil 67 gráður hérna í myndinni. Og líka út frá þessu útreiknaða. Út frá heildarströmmum. Þetta hérna mælt í mynd, það rauninni bara vegna þessa teikningin í þessari vektormynd. Ekki alveg eins nákvæmi eins og maður myndi reikna það hugsanlega eða mæla ströminn með mæli.
Já, það var bara spenna sem að við vorum með í gangi 141 volt til að rekna út viðnámi í perunni sko. Já. Já, já. Þannig að þá erum við í rauninni búin að fara yfir sko þessa útreikninga sem að eru undir og svo eru bara kannski að renna aðeins í gegnum þessi atriði sem að tilheyra þessu hluta og það er það eins og við sáum þarna í B-mælingunni á sveiflusjóni að straumurinn hérna hann kemur hérna á eftir spennunni í spólu. Fyrst kemur spennan og svo kemur straumurinn seinna. Þannig að þess vegna er að straumurinn er á eftir spennu í spólu. Þetta kom ekki fram í þessu prófi vegna þess að þetta er bara úr fyrstu fjórum mælingaverkefnum. Og síðan er það spanviðnámið sem orsakast af mótspennu og hérna er nefnilega spanviðnámið er nefnilega nákvæmlega sama og launviðnám þannig að vera að reyna platikur sko og hérna spanviðnám er eða launviðnám það er ekki sama og sýndaviðnám það er sýndaviðnám það seta og þannig að þetta er hvort tvekja þetta er XL Þetta hérna seta og spanviðnám og mótspennu, já, þetta er XL sem við erum að tala hérna og hérna við erum að tala XL líka en þetta veldur ekki orkutapi vegna þetta er alveg 90 gráðu á strauminn eða það er ekki á sama tíma og strauminn eða engin hluti af þessu viðnámi veldur býr til orkutap og ef þetta hreint spanviðnám sko og í síðan í þriðju þá þess að sagt mest span þegar við erum með járnkjarna vegna þess að þar hefur segulegðin í járnsins mest áhrif og svo hérna í fjögur að við getum ekki notað spennubreyti við jafnstraum vegna þess að þar ekkert gagnkvæmt span á ferðinni í jafnstraum. Nú í fimmta hérna þegar að spóla og raunviðnám eru raðtengd þá spennufallið við spólun á öðrum tíma heldur en yfir raunviðnámið. Það vegna þess að við erum hérna með spenna yfir raunviðnámið, það hérna sko, við erum með viðmiðunna sem straum í vektormyndum, það við sjáum þetta best út á vektormyndum ef við erum að tala þetta og síðan spennan hérna sko, þá spenna spóluna einhvers staðar hér raunverulega þetta hérna væri öfusell en þannig að þetta hérna hérna XL og þetta hérna UL og síðan yrði náttúrulega heildarspennan kæmi þá einhvers staðar hérna hún væri þá hérna frá og hérna upp í hornið og það væri náttúrulega þá U en sem sagt af því að við erum með fasukett á milli þá spennufallið yfir spólun á öðrum tíma heldur en yfir raunviðnámið Við erum hins vegar með sama strauminn í gegnum rásina og straumurinn hérna sem við erum. Hins vegar, ef við erum með hliðtengingu á raunviðnámi spólu, þá straumurinn spóluna á öðrum tíma en raunviðnámi. Skoðum það aðeins, hérna straumurinn raunviðnámi sem sagt hann hér á ferðinni og spennan hafð sem viðmiðun. Spennan, þá merkjum við það hérna U. En í spólunni þá erum við með straum og sá straumur hann á eftir spennunni þetta þá launst straumur í XL og hann að heildar straumur spóluna verði þá hérna kannski í L
en heildarstraumur rásarinnar í heild væri allaleið hingað svona í heildar. Þannig að við getum sagt að þá er straumurinn spóluna á öðrum tíma en raunviðramál, hins vegar með sameiginlega spennu á ferðin. Ok, síðan í sjö þá erum við með P út úr þessari formúli hérna vegna sem við erum með kósínus á horninu. Þetta komist þið inn í, þetta er hún búin að nota app formúlunar lengi og hérna höfum við svo laun aflið, kúið, þar erum við með sínusinn af horninu sinnum usunum við sinnum rótana fremur og munið eftir einingunni á þessu, þetta eru volt amper lítið R, hvað stóð R-ið aftur fyrir? Já, reaktiv óvirkt afl, afl sem að býr ekki til varma eða hreyfingu eða eitthvað slíkt. Og síðan bara þetta að þegar við erum með Pýtagóras og spennu þá er hérna raðtenging á spólu og raunvinn á mig því að þá leggjast spennurnar saman. En hins vegar ef við erum með strauma lagða saman með Pýtagórsarreglunni þá erum við pott hérna með hliðtengingu og restin af þessari sem sagt 11 pól og 13 og þetta tilheyrir allt saman pökkunum, æfingapökkunum sem að koma á eftir. Þannig að við skulum ekki fara yfir það núna. Það kemur seinna. Þá segjum við þetta gott núna og gangi ykkur vel í þessu